May ahumdagi hauduna community ani ki marakta thorakliba lan asida border town Moreh da Kuki Singna maina tumna Thakhraba Meitei Singgi yum amadi dukan sing sengdoktuna Kuki Singna kaitel phamnaba Hotnarakpadagi security singna thinglubadagi Kuki Sing Erang haurakre Thakdog asi ngasi anganba ayukta thokhibani tongan-tonganba Kuki nupa nupi singna Moreh gi kaithel lomda thoklaktuna Erang haurakpadagi oirakliba fibam asida kudaktagi district magistrate tengnopalna matam kaktana curfew thamkibaga loinana Thokhre Erang asi laksinaba rapid action force RAF yauna ahenba security force singsu Moreh da thajinkre hairi Pawasina hai haujiksu Moreh da makhatana Iran tholakpa yabagi fibamda leiba maramna security singna akan bamongda cheksin thorang lokhatli border town Moreh da leiriba Kuki singna chatharakliba thabak asi Churachandpur da Meitei singna leiramba mafam sing JCB sijinaduna temthokkibagum Moreh da Meitei singna leiramba mafam sing asi tapna lokshilaga temthoknabagi thabak paikhalakpani haina pawgi source asina hairi